amheuaeth pwy sydd yn galw ble mae'r bel yn mynd I gysylltedd Captain Gareth Llywelyn At y brawd Glyn mae'n mynd Pob bel wedi mynd gyda'r tafliad un yn hyn Gwythiad grymus gan Feinwyr Castellnedd Rheolaeth a hefyd y bel yn berffeth yng ngôl Barry Williams Nes bod y nesaf yn cyrraedd Ma'n nhw yn o'n arod Paul Williams Am y gornel Mae'n edrych braidd yn grif, ond mae'n ddigon defnyddiol wir I roi pwysau'r Manly. Manly pas wael i'r corfa. Leigh Davies, nôl ar ei draed yn waith to, mae'n gais. Castellnedd yn taro nôl, cais I Leigh Davies, ond cam gymeriad gan David Manly. Cic Paul Williams yn troi'n un defnyddiol, ond Pontypridd yn rhoi'r cais I Castellnedd yn lle'r rhoi di'n saff. Defnyddiol ond ddim yn beryglis, o'n i'n meddwl, Manly yn gwylltu Efysau. Diffyg ganolbwyntio, o'r ateglu Davies yn grif ac yn ymwybodol o beth oedd yn digwydd. Ac I gryfder, wrth gwrs, mwy na ddim byd arall, mi gyrraedd e dros y lein. O'r ateg oedd e yn y man ar lle, na beth oedd yn holl bwysig, ond bydd Manly yn beio unan a byddai'n gywir. Gwn i'n sylwi unwaith to, rychwch ar Manly, mae'n dal y bel yna. Ond oedd ddim isau neud y bas yna, yn enwedig pan byddai'n gwybod bod e mor agos I llunedd gais ei hunan a bod chwaraewr yn y crysau di wrth gwrs yn dilyn lan y gic fel dilyn nhw. Leigh Davies oedd yna, y dyn cryfa ymlith.